delaš? Pojem. Poješ, kje pa si? V bani. V bani, kaj pa ti delaš v bani? Ploškam je oma. Kaj pa imaš tu nekaj na glavi? Imam šampon. Res? Zakaj pa imaš šampon? Zato kaj dačem pije klima. Ne, šampon imamo zato, da si umijemo. Glavo. Zakaj pa si moramo mi umivati glavo? Zato ki potem veče. Pa si ti rada umijaš glavo? Ja. Da vidim, kako si ti umiješ glavo. Aha, pa si kaj čohaš tudi? Kaj pa z rokami?